kana kiwe ugasa nawe kubwiye kana kiwe umwana wande wabese kumenga nturi kuravyumva ubu rero iyo kanda burya wewe ubwenge bwawe burarezona neza gute ntarezona cyane amaso yiwawe arabona Bernice ugomba ntuke bro sishaka kutuka ariko hari ibintu bidatahuritse ama icyatumye ndabatumako nk'abana banje umuryango wanje nkunda urabona ko turi mu munsi mwiza twitegura urubanza rw'abana bacu rero ariko ntitwoshobora gusohora umwana wacu tutamuhaye impanuro zizoshobora kumufasha iyo azogiye kubaka urabona ko tugiye dusohore Diane mama Diane ariko kumbure n'agashavu niko bura kuri Ella bivanye nuko ari we mukuru ariko hamwe n'ivyo nuko yo kwihangana ko turazi ko mu minsi iza naho azoshobora gukora ivyiza nk'ivyo mwene waba aduhaye imikino nshaka kuvuga nk'umuntu w'umupapa mu rugo mu bisanzwe urugo ni babiri kare maze kuba muri babiri bisigura ko mumaze kuba umubiri umwe bisigura iki rero ndizira ko ntakekeranya ko mu minsi mumaze kubona mwavutse mubona je na nyoko wanyu nta munsi migeze muradukubitana ingumu cyangwa duterana amakofi ariko kumbure byarashitse turashwana si ngombwa ko twayiberetse kugira ngo bibone nawe rero iyo ugiye umugabo murashaka gushika mukazoshwana ntibizoshike yaho ababanyi bazobona yuko mwashwanye kandi n'ikindi naco naho ubuzima bwotirigana gatoyi muzoca ukubita ngo ngiye kwa papa ngo kubera ko nzi ko muhira ngo biriyo byuzuye oya menya ko arukurondera ngo twese imbere yuko tushika muri mukurira muri bivyiza twabanje gucumukura twabanje kurondera nawe rero iyo uzoja umenye ko uzofatana n'umugabo wawe mukabumwe bishitse agakubita nk'agakofi birashobora gushika pana guca ubona kumengo ngo papa niyankubita ngo uza wiruka ngo uje kwa papa oya iyo ugiye kubaka rero umenya yuko uvuye muhira utari busubire kandi muhira ejo nuzoze kwitwa igisubira muhira menya ugiye kubaka wemere ko ugiye no kubaha umugabo wawe ukumenye ko umugabo ari we mutwe w'urugo icyo azoshinga cyose kizire ko wewe uzoza kumupinga imbere y'abantu igikuru guhubwo ubonye ko yakoze ikosa uzumwegere nk'ukuri umutumba wiwe umenye kungene ushobora kumuhanura muri babiri kandi uciye ijwi rya bugufi wo kirazira kurenza ijwi umugabo wawe ariko aravuga kuko ndizera ko ntagiye na kimurigero ubona nyuko wawe anduza urwamo hejuru kubw'ivyo rero nawe umva impanuro ndaguhaye uzigendere urabona mu byarenganye byose ngaha nta munsi n'umwe yigeze anyurira hejuru anduza urwamo kubw'ivyo rero izo mpanuro ndaguhaye uzigendere ejo ntuzogende kumara amazi hama papa murakoze cyane ku mpanuro mu mayi ukuri nzozigendera kuko mu myaka yose mubanye na mama nta mishwano irenze turabona hagati yanyu nanje ndizera neza yuko uko nabonye mu bikora nanje ariko nzobigenza eko hama ikindi naco nagomba ndabasabe ndababwire yuko Roy nzogenda ndamutwaye kuko twarivuganye na sheri wanje arambwira yuko Roy dutegerezwa kuba turi kumwe hama ikindi naco murabona yuko Lydia ariwe yari yareze Roy nagomba ndamubasabe hama nawe nyene tuzojana kugira ngo abandanye arera Roy mugenzi we ndi ku kazi kandi urabona yuko Roy bari baramenyeranye bisaba yuko nyene bazoguma bari hafi hama komanda masabe munzogenda mutwara nivyo eko je numva nezerewe cyane umunezero udasanzwe kuko n'ivy'umugisha mu rugo rwacu kuba ushoboye
nawe kugira urugo rw'iwawe kandi no kuba mwarumvikanye n'umugabo wawe ko azorera uyo mwana atari na rwiwe, ku by'ukuri birampimbaye cyane. Sinzi ko nyoko wawe gica kuvuze ko sinobora icyo mvuga ku mukobwa wanje, ndagifise cyane. Icyambere ndanezerewe rwose numva ko papa wanjye yatwicaritse ngaho kugira ngo atange impanuro, kandi nanjye mama wanjye sinogenda ntatanze impanuro. Urumva rero mwana wanjye tugende were iyo ugiye, icyambere ndagusabye tugende wubaha umugabo wawe kuko papa wanjye yabivuze, umugabo mu rugo umutwe w'urugo, ibindi bihimba ni wewe. Ni ukuvuga ngo sindakurungitse ngende wicare udibame, umenye ko umugore nawe akora, umugabo azoburondera nawe urondere mushire hamwe. Ibitameze neza ntuzi ubitware mu gahinga mwana wanje. Nta mugore yubaka ngo yubaka urugo arusangire n'abandi bagore. Ibizokugora mwana wanje, uranyumvaga di ndikambwira wewe, ibizokugora uze uhamagara umugabo wawe mu bugwaneza, mwicara uti sheri nashaka kuvugana ntutuduge hejuru, hama n'ibyango ujye mu cyumba usenge. Gusenga nicyo gikuru, ntagire ibanga ryawe n'umugabo wawe uzoshira ku gahinga. Icyo nicyo ndagusabye, hamuze wubake neza, wihangane. Mu rugo hari bitagenda neza, ariko ntucuce uhaguruka ngo urengere umugabo, uzuce bugufi umugabo umwubahe. Urumvaga mwana, wubake neza. Ibyahise byarahise, ubu uye duteye iteka mu muryango. Rero turakurungitse nk'umwana, uze wubake neza, byara abahungu n'abakobwa mwana. Tuzoza turi abandi buzukuru benshi, rwire nk'inyenyeri zo kwijuru, nk'umusenyi wo kwitanganyika. Urumva mwana wacu, hama ibyo wasabye twabyumvise, twumvise yuko uwo mwana mwabyaranye na wa muhungu nzomutwara uwo muzukuru wacu. Nta ngorane n'ukuri, kandi ndumva ko umugabo wawe yagize neza kugira ngo umwana agumane nawe. Hama uwo mukozi nawe yamurera n'ukuri n'amahoro, ntitwomugumya nta nzira tugifise. Rero nagende mujyane akomeza rero uwo mwana, nawe nyine ndabona ko ariko arakura, baryoherwe bakine. Hama tuzoza kubaramutsa, namwe muze kuturamutsa, wubaka urugo rwiza. Ntituze twumva abantu umugore wa naka ngo nyina ntiyareze. Nukuri ntudukoze isoni, tutubera umwana mwiza. Nawe era mwana, urazi ko ari wari mukuru wa Diane, nibaza kutashabura. Nawe cyo tuzogusohora. Rero uryohererwe muri umunawe asohotse, nawe turagukunda, kandi ejo tugiye kugusohora vuba. Rero tuzoguha icyo uzoshaka cyose, umushigikire, hamukuru wawe bigende neza, siko? Nawe Lydia, nashaka ndaguha impanuro. Urabona ko tukurungitse, dukurikanye n'umukobwa wacu. Nashaka uzurira uwo mwana neza, uriko uranyumva? Hanyuma nukuri ntagire ubugeso bubi uzahavuzana mu rugo rw'abandi, ngo twumve yuko ugomba gutwara umugabo w'abandi. Nawe uri umukobwa mwiza, nawe tuzogusohora, tuzokumva batubwira ngo warose umufiance, nawe tugusohore. Sibyo bagusohore nk'umwana bareze, ariko ntuze ubateranye umugabo n'umugore mu rugo, ntuze ubateranye cyangwa ngo wiyumvire kumutwara umugabo. Nukuri izo mpanuro uzuzigendereko, uzubahe nk'abavyeyi, nabo bazogukorera icyo wifuza. Nibyo bana, rero muze mugire umugisha. Allô? Oui, chérie. Nahageze ndi hanze. Sawa. Ça va? Sawa. Umeze neza. Kweli kwa nini? Fanya washitsi ni kweli kutinje.
nakekeranije nibaza ko ari harya ndakubwiye ko ari ngaha kandi gusa ntaje nakibaza karibu rero Sheri, ariko wari watevye bure. shuba amadeplasema no gukondo nka deplasema Wacukura ivyo biratu bihagaze ukaza najya gushobora ntabwo tari kumwe n'umwana tutagishobora ahubwo nyine bebe ni sawa umeze neza amashiri uyu ni Roy ubu ni Roy yego Roy ni sawa mwana umeze neza sheri ko kuzana ingoga Imana yonyene uzi ko nahora ndanamubona oya igihe aho uzamuhira yabagiye ku ishuri ariko ubu namusibije ku ishuri kugira ngo ubonane Roy hama uyu ni papa ni papa papa tuzarangurira ibitumbura n'ibishokora ico uzoshaka cyose zo kuzana ibipopi uzurakinisha gusa ntibizo bigusa amazi mu ishuri amenyereje akunda ishokora cyane nukuri ni sawa abana n'ibintu bisosuraze ko ari ivyo vyabo hamashiri nibaze ko amajambo nakubwiye wayahaye uburemere n'agaciro muri wewe nkuko nagusezeraniye naragukunze kandi ndagukunda uko wari uri kose no kwambwiye wabizi nagusezeraniye ko ubu umwana wawe nzomugira nk'umwana w'ifura yanje narijya ko umwana ari igihugu noneho igihugu kireze jewe nanje nisonka se urumva cashirako kandi sheri nukuri sinakekeranye ndazireza ko umundi umwana kuko nanje urankunda bihagije rero ibyo nta kibazo ndabifise ko ndazi ko umwana azoba ari wawe nukuri tekana amasheri sinibaza bigize nabonye je wowe nivyo wabonye wenda ndakubwira wowe gusaba berewe merci ahubwo sinakwinjije sinakwinjije buga hari sanyene nasanze cyajanye icyo nashaka kumbwira wandabiye kariko sinarinzi icyo wamba je mvuye ku kazi eheko nari ngishika hamasheri tutagiye kure na kure bana ko twateye bragi twaryohewe na Roy hanyuma hamwe nakubwira ko tuzo ngaha yego ngaha kabisa ryari buca winjira ucaba hawe sheri ndabona vraiment ni heza cyane nacho abaye frame cengira amaziko yo kubona mu nzu na tugende mu sheri we nawe ushaka kugira nk'umujyi w'igisahiro sinakuye ko ari surprise si hirya yejo uzahabona hirya yejo sambi sawa kandi ndiye mariage basi gusa ntufuwe ntushavura ahubwo she burya mushikanje acemba ndamuhamagaye twe turabana ngaho rana sinohibana je nyine bere seri amaze gushika yaramaze gushika sinakuye ko ndamuramukije ndamuhamagara Bernice ngwino hano ari ngaha wabonye ko twasashitse Kumbe Berse wari washitse ego okay misi myinshi sana obviously navuye nashike ngaha muri baza sinarayimenya hama nawe wari inkumbu urazi inkumbu nari ndagufitiye Berse ndagukumbuye cyane rwose wari waduhevye
kuva shika sinini wari bwaze no kundamutsa nari nzi ko waje sanzi ko abanutse n'ukuri ni ari bwabikubwiye oya ntaryari bwambwira arahisha nabikubwiye ntumbeshe numvere gusa niho bintomoreye neza oya gusa nyene mu kuza kwiwe umunsi nari nzi ko aza kuzira ko siwe yaziye kuko hari ibintu by'ibitoro byo mw'iyi minsi wamuzanye yamuzanye ryari ce ndibaga kubikubwiye tema wakoze kuza kuturamutsa ariko sinebye kuko urazi ko ubuye kuko imyinshi rubanza aho rero ushatse kuvuga kubwiye ndagiye n'ukuri mbona sheri no gutunga udutungwa amaguzo zurarya naroye roye irakunda amagi urabona ko nazanye n'inkoko amasheri ndagiye nciye ubwenge ndagiye kuko sindagenda ahandi ukwigana nciye ubwenge ubiraka mbere bayireba bayi nubwo udatevye kandi tudusubira ego sindabaherekeje oya genge reka ndakugeza ngaho woyikora abona ugende wirukangemo bya bintu yende kubera mbahita hageze harageze sheri reka ndabe nsubira ku kazi k'abandi buga ni natashe kubera wewe buga ndahakwereka reka mbanze ndabe kurya Benise ko kowe kuciye wihuta oya nta kibazo kandi ntajya kuri portail uze kunyugarira hajya ntawe injira ndabizi sawa loy ugiye uceseze bye ego Benise ndarushe namutse kandi wowe yambugawe nawe ndurahisha bigomba bitungane mu kanya wacu kwakwanya nawe usubire ku kazi k'abandi sha amabyo nari ngomba ndakubaza ikintu that's Bersere namubonye mugabo hari n'undi bazananye byose namumenye kaya kana karori kaya nakana kanje uti akana kanje wowe urabyaye reka gufina atasha kino mwana wawe oya basi reka basi ndehe kubwira kana kana kiwe ugasana nawe kubwira kana kiwe umwana wande wa Bersere kumenga ntiko uravyumva ubu rero ngikanda burya wewe ubwenge bwawe burarezona neza gute ntarezona canke amaso yiwawe arabona Bernice ugomba untuke bro sishaka kutuka ariko hari ibintu bidatahuritse sister kubera iki mbe ntuzi ko umwana ko ari ugihugu ibyo ntabyuzi sindavyanse university tugezemwo ubu kubera kumeze uko aho rero warabuze umukobwa mwiza ego Bersere ni mwiza na cabaye ariko ugomba uzana umugore hevye